bak rumoh ma. Tapi, kon untuk meupisah. Tapeugah bak rakan geutanyoe sira tameuayang-ayang. Geutanyoe lé ngon, droeneuh peue ka lheueh neumeukawen? Gohlom lôn jaweueb deungon niet untuk peungeut, kiban huköm dua tersebut? Terima kasih. Yang pertama, mana? Gimana? Takheun bak peurumoh, meunyoe lagèe nyan sabe, dayah oh rumoh mak deh. Karena taniet meupisah, kan? Meunyoe lagèe nyan sabe, tajak woe bak rumoh mak teuh. Kon hana kalimat taleuek, kalimat cerai, kalimat pisah, hana. Sesuatu yang ihtimal kepada dua makna, mungkin keu taleuek keu nyoe makna jak woe keudeh hana geutueng lé, dan makna woe sementara bèk meusapat, meunyoe meusapat karu sabe, woe bak rumoh mak siat, nyan payah tanyong bak droe. Na geuniet keu taleuek deungon kata-kata jak woe bak rumoh mak. Meunyoe na geuniet keu taleuek, jatuh. Meunyoe hana, hana jatuh. Yang kedua. Yang kedua, tapeugah bak rakan geutanyoe sira tameuayang-ayang. Geutanyoe lé ngon droeneuh peue ka lheueh meukawen, gohlom tajaweueb, padahai tanyoe ka meukawen. Beungoh. Ka lheueh meukawen, gohlom. Padahai ka lheueh, ya, nyan sulet kan? Meunyoe sulet kan ka muphom ujong, muwaled. Oh meurumpok singoh, ureueng nyang tapeungeut bunoe ka jiteupeue geutanyoe ka lheueh meukawen, meunyoe barokon jitem bayeue espresso saboh glah. Hanjeuet deungoe, dipeungeut, padahai ka lheueh meukawen. Masalah taleuek hana jatuh, masalah taleuek hana meusangkut paut, hanya bohong saja.